Joblas uli kejeh jani giring arah, giring arah, pada keluar. Iya, jani tendang, tendang, tendang. Sing idang joblas. Cang kuaka kini Ketut. Nang kanggoang joblas. Yén nemoné té ramén pamedeké, sinah suba macihna purané rahayu sé beli sé. Apa sé, sé? Oh, beliau gitu. Oh, kadén cang ngesékin cicing. Engkén sing jejeh tadi. Wut, wut. Wih, hebat, luar biasa, tepuk tangan untuk Sekaa Gong Krui. Siap. Sang Hyang Maraga Ageng liwat. Logistik ada tuh. Wih. Buka dua kalinya ngayah dini. Aja. Buka pindo tetap antusias masyarakat yang sangat luar biasa. Niki sané mawasta ngajegang seni lan budaya Bali. Tepuk tangan majeng ring Ida Dané sareng sami dumun. Né sing nawang di daerah wengi. Bungut ci daerah wengi. Eh, bingkrit. Bingkrit. Né daerah Mengwi, lodné Beringkit. Aduh, kan gitu biasa Rajang Mengwi, Rajang Mengwi. Tuh Rajang wengi. Saja sing ngerti apa? Ci sing ngerti apa ora bener. Aja. Pura apa deh? Nih. Oh. Pura. Bola limo ngamah molen sing. Monto jan jaja dini tuh jaja ané dadi anggo ngasah aspal. Ri. Molen. Sing jaja molen ngajak ngasah aspal. Aja. Né madan pura rambut siwi. Cici. Lah gumin ci lah rambut siwi. Man, pura apa? Sing nawang rambut siwi besik ki somong. Somong kan, ci. Awak dia mau dah dua ada rambut siwi dija awak Madura. Hah? Dija awak Madura ke paling harus besik ada rambut siwi. Madura. Lu gitu, apa tawang tuh? Kengke, kengke, nih melaib. Nih. Eh, mani-mani orang ini nyanyi ada nak melaib bareng melaib. Ayo. Orang kan nih cang di Bangli ada nak melaib cang bakat ngoyong. Oh, iya tuh. Tepen genteng nggak sih? Tuh lino, tuh lengah. Ngomong lagi. Awak. Ah, penonton sané ring ungkur arep-arepang dikit. Adi gitu. Nyana tengono jet. Apa? Jet. Oh, jet. Jet gitu, tengono jet. Mula di Negara yén itu agak ceruk eh yo. Melegeng jet. Gitu. Apa melegeng jet? Mula kéto yén U ceruk O. Contohnya? Yén Pak meli kedis kukor. Hah? Kedis kukor nih kengke, anu memunyi tekukor, tekukor. Aja. Tekukor, tekukor. Cara ieu bagus. Oh, gitu ya di Negara. Oh, misi ketara ya Negara mula kéto tegas nak Negara. Tegas. Celana agak goloha. Bin, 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 bin. Ucap laga di perempata. Bin, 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 bin. Sandal ngangsut di pagaha. Oh, saja, saja. Bin, bin, bin. Cek nangah kena tabia. Tabia. Tabia, lu mesti nawang bahasa, jai. Eh, yén di Negara tabia kéto biasa. Né maro. Yén di Bangli mara tabia. Khusus di Kintamani, Songan. Song. Hah? Song. Logat dija tuh? Denpasar, lé, orang ini nggak tahu apa sih. Kita bahasa ya. Bahasa jelema tuh. Misi klé. Yé, besok-besok ké berdua nih tuh nongkrong dong. Nongkrong dong. Nongkrong kita ngopi bareng, Cuk. Ah, nongkrong ambilang aba to kedis tekukor, tekukor. Aba. Sing awak sing ngerti nongkrong. Kita bareng ngopi, Cuk, kéto. Di Denpasar ada kopi, Cuk. Sing, di samping kopi ini ada cuk, kita ngecas gitu. Meludé bungut setrum. Masa sudah ngopi dampingin cuk. Duh, ba cai seduh kopi, karena kena setrum, mamunyi ba cai. Iya. Tekukor, tekukor, gitu. Saya awaknya terus oleh. Aja. Terus yo bagus. Bi, mula keren. Yang di Bangli itu cara orang busan tabiat, tabiat itu Bangli ngelah Songan. Oh. Kintamani. Kintamani. Oh, bahasanya serba A. Orang tabia, tabia, tabia. Oh. Oh, misi K gitu. Oh. Oh, yén ngora tabia. Tabia. Oh, yén ngora baju lah dah. Baja. Yén ngora sepatu, sepatu. Yén ngora jemak baju, ajak sepatu, duur meja. Jemak baja, ajak sepatu, duur meja. Siapa ci jemak baja, ajak sepatu, duur meja. Sing kéto. Mana kan? Tambahin K gén duréné. Tuh, bawa baju baja. Sing, tuh tambah A dadiné. Oh, yén baju. Baju. Oh, yén sepatu. Sepatu. Yén metatu. Metatu. Eh. Aduh, di sepatu metatu takonang sini. Luka dah ketakonang. Makanya dong ayo bahasa jelé-jelé gitu. Iya. Yén di Negara nak metatu tuh, maru keren bahasa. Enggak. Meblu lara. Meblu lara. Aja. Adi bisa meblu lara. Tuh karena ngubar kedis kukor. Ané kéngkén, ané memunyi tekukor, tekukor. Oh, pokoknya awak kan maan gitu, ngabus sepeda motor kan, ketabrak. Wah. Nah, bukannya. Adi meblu lara gitu, geruguh gitu. Apa geruguh? Geruguh, geruguh. Batis. Aja. Geruguh. Eh, né geruguh. Oh. Nénén gregek. Gregek, gregek. Ya, itu paling bener ke jak dak dua. Eh, bahasa Denpasar ci sing nawang. Inggih. Aduh, sekarang aku ngajarin ke, Cuk. Sini, sini. Ngajarin, Cuk. Ngajarin lu cabut. Liu lah, Cuk, cuma. Ngajarin kecuk kene. Apa kecuk? Yo, bisa orang. Oh, kesenian Bali. Enggak. Kecuk. Kecak tuh lah. Ke itu kamu. Cuk tuh kawan. Hai, Cuk. Hai, kawan. Oh. Yang Cuk tuh kawan. Kawan. Oh, berarti yang hai kawan-kawan. Hai, Cuk, Cuk. Oh, berarti yang liu aja timpal. Hai kawan-kawan, kawan-kawan. Hai cuk, cuk, cuk. Oh, berarti ané anggo-anggo nak ngelekas tuh sanggah kawan-kawan ada. Adi, men sanggah cuk-cuk. Eh, mani ngaturang bakti di sanggah cuk-cuk itu ada nih. Enggak. Inggih, Ratu Betara sané malingga-malinggih ring sanggah kawan-kawan. Mesaut Betara. Enggak. Lagi santai, kawan. Eh, yén ci ngereh tuh kan memang sama kawan-kawannya. Coba ci lihat. Ah, ini kan rame-rame. Kemana Bang Sopo? Ngawang-ngawang, Bang Sopo, ramun tuh gagah. Tadi gagah. Gagah, gagah. Satu tuh gagah, jaja sumping baru gagah. Eh, bin lengah nih, eh. Jaja gagah tuh paling sing burger. Eh? Pizza. Jaja unduk tuh jaja biasa. Men? Sumping mara jaja yang paling gagah. Ada ya? Oh ya sing gagah sing dah nama. Molen masih gagah. Ada. Mah plastik isén. Eh, plastik apa isén? Isén kunyit gitu sih. Plastik isén. Tuh, bos yang isi isén. Kan melegeng jen. Sing ngerti apa? Waduh, plastik isén. Nah, tuh baru melegeng jet tuh. Wih, keméjané cang nebekin jet meginyukan gitu. Meginyu ayam di Negara megede beleran. Sing nawang apa? Ci sing nawang apa? Makanya cang orang ci, mai melajah bahasa Denpasar. Nah, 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 hanya 1 menit kalian bisa. Nah, contohnya, contoh. Contoh, mai ke pura. Pura apa? Pura apa? Pura. Bisa metakon. Oh, katuh. Nah, pura dini. Pura dini. Bang ten iwang pura napi niki? Pura Batu Rénggong, cai, lu masih ninga apa? Kakak. Pura apa ini namanya, kakak? Asli di sini, kakak. Asli di sini. Eh, cai kakak. Itu kéto carané ngomong. Tumbén ningalin nak muani kéto feminim. Pura napi wastan niki? Sing kéto. Eh, awak. Awak asal mu ningalin nak kéto inget jak dadong awak. Engkén? Mbok kanti tua tilah ngaba sifat muda. Engkén lah, né? Engko né ada bondrés di balé banjar. Mbok sedeng lucu bondrés. Ya kan gedé dadong awak ini. Bé 5 menit pungkat. Tadi kan pungkat. Sing kuat ngadeg bongkah bedidi. Sing kéto, sayang. Tapi cang paling jejeh apa enak itu. Enggak. Asal mbok takonin ngaji kéné. Pura napi niki? Binjak antiang kéto ba ya. Enggak. Ibu. Eh, ibu sing bareng, ibu. Aji. Apa aji? Sing kéto carané matakon. Coba. Cang bang ngomong. Kakak dari mana? Ampura ke. Ah, oh, bawa, bawa. Kadén nak kolok. Misi kéto, Pura Watu Renggong, borén. Oh, beling, oh. Ini orangnya nggak tahu apa ini. Eh, salah, Kakak. Pura apa namanya? Pura Batur. Pura Batur. Gas, yén Pura Batur itu di Bangli. Pura Ulun Danu Batur, aruh, né mara jana cirik sinawang apa né, Ruh? Eh, bahasa Turki tuh. Adi Turki nih. Bahasa Turki. Men, ijo ada Turki, Turki lén bahasané. Lu bahasa Turki tuh. Turki apa? Turunan Kintamani. Turunan Kintamani. Yang disengat gitu, Mas. Enggak, enggak, enggak. Aduh, kéné bé raga hidup di gunungan ini ngarah ada apa nih, Ruh? Kangguang bak ini ada di gunungan ini bakul ada, jir ada, bawang ada, tapi ya Maradona. Kele, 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 kele. Wah, udah bendo. Cang artiné kagum kéto bahasa Denpasar, kele, kele, kele. Oh, sing perlu dawa kéto. Sing. Oh, berarti yang kagum kan kele, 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 kele. Oh, yang si awak lamun celana sing tekek ban negul kéto, Bu. Iya. Kele, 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 kele. Kele, sarana ci. Oh, berarti kéto yang kagum. Kele, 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 kele. Yang gedeg, San. Gedeg? Oh. Gampang. Engkén? Kele. Oh, tinggal dengengang kan mata. Kele. Kele. Mayan sebat lah, Mas. Kele. Oh, yang sebat. Kele. Berarti yang kagum, kele, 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 kele. Yang gedeg, kele. Yang sebat, kele. Yang kagum, kele, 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 kele. Yang gedeg, kele. Yang sebat, kele. Yang sebat, kele, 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 kele. Mati mungut. Berarti den mani, yang dadong yo mati, gitu, Bu. Kele, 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 mati dia, cuy. Anjir. Ngapa bahasa Iban aja sing pragat, Ban? Kele, kele, kele. Kéné yo, kele, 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 dadong udah meninggal, gak mangkian, cuk. Ah, ngono, Bang. Eh, itu kadék, cara bahasa yo bagus, gitu. Apa kelebihan Bangli? Kele, kele, kele. Anjir. Mati dadongnya, cuk. Anjir tuh kéné. Ané, iya gedé tuh. Itu banjir. Eh, anjir tuh kata imbuhan, cuk. Yén anjir tuh iya ané gedé, berarti yén tanah ulung tuh mesero tuh anak ongsor adané. Berarti megejera empa. Berarti kita ya ngomong, Iya. Mati dadongnya, cuk, anjir. Anak ongsor. Empa. Cara di Bangli, nah, yang di Bangli itu kaya dengan bahasa. Engkén? Oh, liu Bangli ngelah bahasa. Contoh Kintamani itu nih busan. Oh. Ngelodang di Kintamani ada kembang merta. Dijan kembang api. Cico. Eh, itu kembang sari itu. Kembang merta, kembang api désa adané kembang merta. Oh, kembang merta. Jadi kembang merta ini melentet munyiné. Hah? Eh, yang di Denpasar sing munyi melentet, Man? Tenges. Ada. Apa melentet? Tenges. Kele, kele, kele. Oh, agak lambat. Ah, lambat, oh. Sing melentet, lambat, gitu. Kéné munyi kembang mertané biasané. Iya. Nang kangguang ja beli. Yén nemoné té ramén pemedeké, sina suba mecihna purané rahayu sé beli sé. Apa sé, sé? Oh, beliau gitu. Oh, kadén cang ngesekin cicing. Yén to aku kena garo, bisa langsung rabies, cai. Adi? Misalkan ada cicing galak. Eh, aduh beli. Jani ada cicing galak. Seh, beli seh. Seh, beli seh. Eh, seh, beli seh. Seh, beli seh. Adi terus kéto. Oh, ternyata cicingé di Denpasar bisa ngomong kéto. Iya. Adi terus kéto. Yén to mana si cicing di Negara bisa bungut cicing malu nanti nih. Eh, diolas. Ling itu ke sana. Mang Merta. Do bang melali ke Denpasar nah. Adi ya? Itu mobil ngebut-ngebut, motor ngebut-ngebut. Begitu? Nyebrang ci kéwehnya. Inggih. Eh, sadap-sadap. Bapak, saya mau nyebrang. Gitu, kabér. Gitu lho, wongé. Baca apa? Sadap-sadap. Saya mau nyebrang. Kablar. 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 Kayak kenyel, mak. Ini ada peningkatan. Iya. Cicingé di Denpasar bisa orang kenyel. Aja. Tapi yén to di Kembang Merta ada nak kecaklaa. Apa kecaklaa? Apa? Kecelakaan. Oh, ada mau kecelakaan. Hah? Asep pertolongan apa yang ngelah mati bisa. Adi? Men kan ibarat cetak mobil gaplak. Begitu? Teko ambulan yo. Kéngkén. Nguing nguing. Nguing nguing. Gua langsung dikremasi. Né jadi korban luung. Oke. Kéné pegat angkihan. Oke. Kan. Orang kasih mana ada kasus menawa ci. Oh. Kéngkén. Tahun kuda apa tahun ilu ada pertandingan sepak bola. Oh. Uli di Songan tanding ngajak uli Kemang Merta. Begitu? Di alun-alun kota Bangli. Pindah nu dadi lapangan Kapten Mudita. Oh, berubah. Berjani bu berubah dadi alun-alun. Itu pada sepak bola. Sepak bola. Oh, uli Songan sih. Hah? Uli Kemang Merta sih. Hah? Begitu pada-pada mesuang komentator. Kéngkén. Uli Songan mesuang komentator besik. Uli Kemang Merta mesuang komentator besik. Kéngkén. Uug sepak bolané. Aduh. Kenyal atik. Ija ada ulian komentator, uug ci lengok. Orang pemainnya kata sing ngidang main. Aduh. Itu mau balik komentator. Kéngkén. Ini mau kan MC malu. Oke, mari kita saksikan. Inilah dia pertandingan antara Songan dan Kemang Merta. Gitu. Ya. Masaut komentator sing malu né uli Songan. Aduh, I Wayan jani ngaba bola cek uli kaja jani giringan, giringan apa ada keluar. Iya, jadi tendangan, tendangan, tendangan. Sing ngidang ja beli. Cangkuak ke kini Ketut. Tenang, bolané abana kaja. Pi mara tenang abana kaja jani. Abana ngelodang beli ki Madé. Iya, giring ada, giring ada, giring ada. Iya, mapalu batis ada. Aduh, selingkah adalah iya. Eseh. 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 Ané main sepak bola jelema sing cicing. Coba kejang aja cing kaing-kaing. Aja. Mara penontonnya teka uli Denpasar. Iya. Kele, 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 kele. Aja. Masaut pemain uli Negara. Kéngkén. Cekukor, cekukor. Itu aja dia bisa aja. Weh, main dua di logat awak wale eh. Kamu doang apa? Adua dadi pemimpin sih menang. Logatnya? Logat awak. Sing, sing lah konyangan, konyangan, sing awak gén, konyangan. Kenas, ke batis gitu. Coba yang di Negara ni awak onyo, onyo. Oh bener, di awak mula misi onyo. Loh, né onyo dan né onyo, né aong, né ungu, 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 ungu. Sing kéto eh, né uli duduk geruguh. Duduk geruguh. Onyo batis. Oh, onyangan né awak, kéto né iban, né iban. Oh, berarti uli duduk batis. Kan duduk duur awak. Oh, berarti né awak. Sing. Oh, awak ci misi seng. Sing. Tuh, awak ci seng, sing masih kulit. Eh, melegen ci. Geger ci sing ngerti cang do. Eh, yén mara awak né mai celepa, celepa. Oh, iya mara awak. Celepa. Yén pesuang? Iban. Oh, berarti yén awak celepa. Celepa. Yén iban? Pesuang. Oh, berarti yén jak kurenané jumah kéné do. Kéngkén. Bu, bu, awak, awak. Betul. Bu, awak, awak, awak. Kéné punya, bu, bu, iban, iban, iban. Ija ibanang, bu. Cekukor, cekukor. Beler-beleran né. Men. Ini di menguing. beling bajar awak. Tadi ya, men gitu. Awak iba, awak iba. Yén kok konyang beling, Enggak. Teka di Denpasar. Enggak. Kele, kele, kele. Lekad bu panak tekukor, tekukor. Sing ada bener jelema jak tuan ini. Ci sing bener, ci nekang apa ci pisan? Eh, dadi pemimpin nak negara paling menang, tegas. Adi ya. Contoh, contoh. Dadi pemimpin barisa. Oke. Oke, barisa. Barisa ada apa? Baris. Hah? Hah? Baris. Ini yang jelek kan? Baris. Mula cara emplegan di Denpasar, baris. Eh, ini singkat itu. Menin orang metabrak apa? Tabrak. Oh, yén di Negara dadi amah do. Adi? Apa do? Metabrak terang bulan, metabrak telur. To martabak adané tekukor. Aja. Apa aja? Men ya perempatan. Empat. Berarti yén ada nak metabrak di perempatan Jalan Gatot Subroto. Kéné yang ngomong. Iya. Eh, ada nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subroto. Teka pisagané. Iya. Kele, kele, kele. Tabrakan dia, Cek. Anjir. Anak ongso. Empat. Cuk, kita anjir. Aja, makanya yén dadi pemimpin barisan nak Negara paling menang. Adi? Tegas. Contoh? Contoh. Kepada barisa. Siap, gerak. Aduh, ah, jangan, jangan kendang aja tuh kejembreng. Apa kejembreng? Tuh, kejembreng gitu. Kecek, adané kejembreng. Hah? Kecek, kecek, kecek. Eh, yén hujan balet maru kecek. Oh, kecek. Aja. Kéweh ngorta jak tekukor né. Nah, dadi pemimpin adua. Nah, siap, gerak. Wah, mayur. Mara iya. Mayur. Lencang depan, gerak. Tegak, gerak. Hormat senjata, gerak. Oh, coba jani nak uli di ijo ada tuh di Turki. Uli di Kintamani. Nah, tuh, Bu. Pemimpin barisa ayo kéné. Ya. Aduh, ini jadi gerakannya siap gerak, ruh. Aduh, bukan sudah siap gerak, lencang depan, ruh. Sudah lencang depan, tegak gerak, ruh. Apa yang cara yo wén kéné? Klé, siap gerak, Cuk. Klé, lencang depan, Cuk. Apa klé? Hormat senjata. Ah, tapi ci dé sombong. Enggak. Ci didian aja ngewalek jak dua. Nah. Yén ada lantas upacara kebetulan hari Kamis. Begitu. Ingat, peraturan pemerintah setiap hari Kamis iraga harus berbusana adat Bali dan berbahasa Bali yang baik. Nah, pas tuh. Yén ada lantas upacara hari Kamis, kita sih dadi pemimpin. Bahasa apa? Bahasa Bali. Nah, do keling bahasa Bali, bahasa genep kelawan. Dong penampahan Galungan, baru ngangon bahasa genep. Aja memunyi bu talena tekukor, tekukor, tekukor. Oh, kan sih cara paling gitu. Nah, si bahasa Indonesia. Ah, GWS. Apa tuh? Jadi kayak itu. CGT. Ulang. Ah, bahasa Indonesia, bahasa Bali. Men, nih. English. Wuh, sok-sokan turunan Kintamani. Coba tes bisa bahasa Inggris. Ini kayak itu apa? Berhitung. Nah, satu, one, dua, two, 10, 10. Cepet semua. 20. 10, 10. Eh, tadi 10, 10. Men 20 ke 10 tambah 10. 10, 10. Yang 50. 10, 10, 10, 10, 10. Eh, manis ini bungut sini nah. Anggon apa? Jang di mobil cang, eh. Anggon? Anggon klakson. Ten, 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 ten. Kele, kele, kele. Nah, jani tes bahasa Inggris kéné. Oh, ayah. Father. Eh, dua Cina. Mama. Mother. Tinggal jangan der. Oh, der. Kakak. Kader. Adik. Dikder. Keluarga. Kalender. Sampah si Jaja. Nah, Bang, Bang, eh, Bang. Mungkin yuk dua bahasa Inggris. Ini di Mengwi gumi parsisipata. Pura. Pariwisata. Coba parsisipata. Aja. Jadi langsung kita kukur. Siap. Yo, siap, Bro. Nah. Mungkin ya. Jadi pemimpin sih bahasa Indonesia. Kele, siap gerak, Cuk, gitu. Enggak gitu. Gini, nah, gini, gini. Kepala pasukan. Siap. Gerak. Pemimpin apa gitu? Enggak. Kepada pasukan. Siap. Mimpin tuh ngoyong gini. Kepada pasukan. Siap. Gerak. Kepada pasukan. Siap. Adi cara nak metangtang pandung aja rangdo. Ngoyong, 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 ngoyong. Bungut, asuka bungut. Ah. Omong, ah. Nah, keluar, keluar. Apa tu? Pasurukan. Pasurukan tu apa? Pasurukan. Ané kéné pasurukan. Ibu! Kader! Apa tu? Pasurukan. Udah, udah, bebe, bebe. Siap! Pemimpin stroke gitu. Ada apa? Nah, bahasa balang. Petang, uci, cara cidok. Kepada pasukan. Oh. Ayo. Majeng ring Preroda. Ci, ci, ci. Aku Preroda. Pasukan kan merero dia. Begitu? Preroda di Negara. Inggih, majeng ring Preroda. Sayago, meraris. Sayago, sayago tu siap. Sayago, sayago, siap, siap. Meraris gerak. Jeneng. Apa jeneng? Gitu mirip. Nah, Kang Wang, cip, Kang bahasa Inggris, nih. Nah. Nah. Cara ngaji. Apa dong? Apa dong? Kepada, pasuka. Pasok, eng. Pasok, eng. Pada pasukan siap gerak. Aja. Tik. Cik, siap, eng. Pemimpin apa tuh? Tuh, abah-abah gitu yang di Inggris, abah-abah untuk pasukan. Tik. Oh. Setawang awan, attention please, gitu. Eh, karena ini kan jiwa petarung makejang. Nah. Eh. Suka bungut. Ladies and gentlemen. Chicken motion. Di chicken motion. Chicken tuh kan siap. Motion. Siap gerak. Chicken motion. Siap gerak. Eh, stupid fruit. Apa tuh? Lengah buah. Tapi apa sih ya? Iban stupid pig gue. Apa tuh? Lengah céléng. Ting, je. Tik. Kondén. Cang malu. Berapa pasukan? Lenceng. Hut. Hut. Ayo nggih, majeng ring Preroda. Ah. Ungaha tangan ring arep ngraris. Ungahang tangan ring arep. Sing ngerti apa? Kan lencang depan, kéngké geraka. Kéné. Oh, kan misi menék, misi ke depan, yén menék tuh ungaha. Ring arep kaap. Sing ngerti apa? Lah, ci petang nguci bahasa Inggris ya. Ungahang tangan ring arep. Aja. Buat si kadén si banci. Ada nak, pemimpin suka duri. Eh, good boy. Ladies and gentlemen, this is your hand is upload. Apa upload? Tadi upload. Ih, sing mau pelalian Facebook, Jai. Yang di Facebook ngunggah tuh bahasa Inggrisnya ngupload. Oh, ya nunggah. Upload. Oh, aja. Mani yén ngunggah canang di rong telu bahasa Inggris gitu. Yes, upload in rong tele. Nah, Kang Wang. Nah. Tere liwat ngelodang, yes. Ente me pepe sen ngejeleng. Lu bahasa Bali dulu. Ci kéné liwat, Ci. Nah. Bro, pasukan. Tegak, bro. Ah. Itu pemimpin apa tuh model gitu dong? Tegak. Gerak di benang tegak dawana tegak gerak. Ah, ah. Sing ngerti apa? Tegak gerak. Bro, sukan. Tegak kor. Tegak. Gerak. Ayo nggih. Majeng ring Preroda. Teduna alon-alon, ngraris. Eh, teduna alon-alon ya. Sud unggaha ka teduna. Sud unggaha teduna. Oh, aja. Niki, niki nedun. Nggih, durus, durus. Ku, adeng-adeng ku. Aduh. Kenu tiretu terang. Buset. Oh, nyaman, iya, mula gitu. Menyamum, nyaman. Menyamum. Orang cak, lu main jani mulih-mulih gitu, jani. Sangkal yo kedit wak bahasa cicing. Hah? Tinggalin lah bungut. Iya. Ini bu canglak cicing. Tegak gerak. Teduna alon-alon. Eh, download. Bus. Adi simpel. Adi download. Mun sud tedunang, sud unggahang, hah? Tedunang. Hah? Sud ngupload, Download. Adi kéto? Tanda panané arep tuun ya download, tedunang, tedunang, download, yes, you know. Yes, mani lamun ngelungsur kéto. Eh, download your banten. Yes. Oh, dua jai. Ya, cara ci dua kena, dingeh nah. Nah. Cang pemimpin né. Kepada pasukan. Kepada bendera merah putih. Hormat. Tapi pemimpin gaya apa tuh? Kepada bendera merah putih. Hormat. Yang kira tuh walu nating dirah. Ya. Hari yang mantap. Seru nak ngayaba di sanggah kawan-kawan. Kepada bendera merah putih. Hormat. Nah, petangin ci, bisa ci. Ayo. Majeng ring Priroda. Ya. Majeng ring Sang Hyang Kober Bang Petah. Betul. Kober ke bendera? Oh, benar. Sing nawang. Majeng ring Sang Hyang Kober Bang Petah. Bang Petah pun nawang. Apa tuh? Bang Barak Petah Putih. Majeng ring Sang Hyang Kober Bang Petah. Nah, hormat, gerak, né. Umbaha tangan ring samping pelengan raris. Apa? Samping pelengan. Tadi pelengan. Hormatin kéné sih. Oh, jangan, né, peleng, peleng. Peleng di sepeda, peleng. Peleng. Nah, ci, bahasa Inggris, ci. Nah. Yes, is a suke. Sentimen pemimpin ini. Sing peduli. Hormat, hormat. Lantang. Nah, begitu ngencang. Ladies and gentlemen. Nah, this, apa this? Macet kaset. This is a present flag. Apa tuh? Susu bendera. Lu nak jangan present, but flag itu benar. Present flag. This is a flag, red and white. Nah, gitu, Bah. Unggah ketengen di sedeng pelengen, yes. Ngereres. Eh, kakak, itu bukan bahasa Inggris, kakak. Bahasa apa itu, kakak? Bahasa Timur Tengah. Gimana? DJ Bulane. Ada DJ Bulane, DJ Bulane. Kita gendingan. Bulan tuh. Ternyata banget gini. Ada. Jadi awak ngencah ke jamaah. Ada. Gua pepedah aja. Apa pepedah tuh? Gua sini dah nahan. Nah, gitu. Gitu ngencah. Oh, ngejar kéné. Oh. Hah? Kéné bumbunya nih. Tekukor, tekukor. Wah, mau ngencah. Nah, dia nah. Tuh, nah, sih. Ayo nah. Sing bani kalau nak itu kada laku. Mai kan tadi, mai seret, kamu téh. Ini ada ke kamar mandi, kemar ada dua. Oh, mai, mai pancing. Eh, itu kan ada ini bengang nih. Hah? Di penonton, belakang penontonnya bengang nih. Oh, gitu. Oh, kamu masih ngejar kami. Sing kéné caran awak jani kal nangkil. Nangkilnya. Si Ida Betara. Betaranya. Kan ragu ngiring kéné ki. Pedang sambil aduh. Usah cerita. Tundén awak nangkil. Nangkil ke puri gitu. Ci ke ngujang nangkil-nangkil. Eh, tolongin awak. Gua pepedah aja. Ci kan ngencah. Oh, oh. Kele, kele, kele. Eh, sabar lah, yang ngencah tuh. Yén cara cangé sing dadi, Ci. Sing iki ngeling, mata ngencah ki ngeling. Ya apa nah? Berarti nah, ada ngeling. Sing kéngkén nih. Lain, Ci, no. Ajar mata ngencah ki ngeling. Sing gitu. Ngencah, ngencah aja mau. Ini masalah ngencah. Man. Nih, mati aja, Cang. Beler-beler. Nah, ngencah, ngencah kan. Nah, ngencah, ngencah. Eh, ngoyong nah, tangkil lu. Ijo. Eh, ini main, main, amin deh. Eh. Iya. Né, né, né. Né, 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 seret. Wuh, si Nathan, lalu, wah, kita bangkung si Wowo. Banyak, Bung. Oh, gitu. Hah. Enggak. Ada mantan saya. Cek. Ini yang baju pink. Kira baju pink. Nih. Ci baju putih ada itu. Eh, takonin ja. Nah, takonin. Ngigel di pura nih. Nah, takonin baju pink apa putih? Oh, putih. Eh, matan ci kurap. Ternyata benar. Enggak. Cinta itu membutakan mata hatiku. Oh, berarti sing begitu ngencah ci, mai dini, dini, dini. Begitu. Sing, sing, mai. Eh, bukannya tuk-tuk, po. Bukannya. Enggak. Bukan ngomong tekukor, tekukor. Sudah. Ada jelema gitu. Wong kae kan. Rencana, ya dah ajak main ngelek-ngelekin ati. Eh, bucan tawang ci. Nggih. Dok, kopi ni siup dah. Hah? Ini kadén ci ngelah tuh. Iya lah, Dok. Ini kadén ngelah siup. Bedak, bedak gitu. Pongah lemo tuh. Gele, gele, gele. Adi nengeng ngotan ci. Cang nguren ci adi kele-kele. Cang kagum ya bisa nyiup kopi nak sing tawang. Aduh, nak sing tawang kagum nenek ci. Man. Artinya tuh cepet nih ci lemah. Oh, kadén tuh. Eh, mumpungnya sing ada kok. Hah? Aku kayaknya. Lan, ya. Ini baca aja dua ngedum honornya. Hah? Jak dua ngedum honornya. Tuh ngomong gitu. Adi? Dia kan demen tuh, jak mbok tuh. Aku mandun. Oh, dadi. Mau nak cai? Mana cai? Rani. Hai, Mbak. Mana pasangannya? Nggak ada, yes. Oh, adi nggak ada, yes. Artinya kan ada. Yang bedemen sing yes. Man. Kele, kele, kele. Nah, tidak ada pasangan lo, Mbak. Siapa namanya? Joni. Apa? Alex. Oh, I Luh Ketel, ada dulu Ketel. Mundur cegek I Luh Ketel. Sangka ci getang si wani kenalan, cang, nah, utang. Hai, siapa namanya, Gek? Cuaco. Siapa? Hah? Mi, kenalin, aku orang baru yang ingin mencintaimu lebih daripada masa lalumu. Nyén dané? Nyén, Bang. Mei, Mei. Eh, Mei. Mei. Mei itu adalah bulan kelima. Kelima. Apa artinya? Makanya yén bo bulan kelima lahir, hah? Cocok. Cocok. Karena pedoman hidupnya, nggih, suka, duka, lara, pati, jinah. Oh, jinah. Yén pun likat di bulan kelima, pasti rezekian cocok anggon kurenan. Oke. Cara adan cai? Nggih. Galar. Galar. Suka duka, nah batek di duka. Mencang, cang, cang. Ada ci kan cedok jongos. Cedok jongos. Cedok jongos, ti do pati, mati. Mati saya dok sini lo. Warnane hari yang mantap. Ini. Sing cai. Ada cai tuh. Ada. Oh, nak gitu usah toilet tolong disiram gitu. Begitu? Ke kedua. Tuh. Artinya toilet kloset itu kan siam, punya siam. Sebelum siap plafon. Aduh, ben bisa karena pas bok kan ngantre. Ah. Aduh, panitia nunda tuh ditu ge Gus ngenceh di rumah warga gitu. Begitu? Rumah warga enceh ya. Wah, cai. Ada rumah warga cai. Tuh maksud panitia nih orang kan nyilih kamar mandi ditu. Ah. Panitia gitu ngomong, "Gus, ditu ge ngenceh di rumah warga," gitu. Rumah warga enceh ya. Kadang di rumah warga. Terus kayak ngai. Bisa nawangnya dong. Iya. Nyén dong. Hari yang mantap nih gitu tuh. Kiai. Kiainya. Kiai, Kiai Nirnur. Kiai Gede Sabian. Nanging mata ci lagut pelik. Eh, seken ya. Bendesa Gede Abian. Bendesa Gede Abian. Mungkin gede. Bendesa Gede Abian, gede di Abian Semal, begitu memondok di Abian Base, rong telune di Abian Duung. Mirip. Ya. Eh, kene di Abian Timbul. Bisa apa kedum tuh cedok nih gitu. Itu mesti gitu. Tuh nama, yang pedoman iraga sikut di Bali kan kita ada suka, duka, lara, pati, jinah. Yang iraga cang, hah? Galar di duka, nu ngidang idup. Galar. Nah, duka. Hah? Yang ni cedok kan adanya cedok jongos. Hah? Cedok jongos ti. Oh, di mati. Iya nawa pondal. Pondal patuh ja cang. Ah, duka, nu ngidang idup. Yen ji jumah nak pondal ajus gati gitu. Pondal ajus gati, be suka. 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 Cara cang biasa Kan di Bangli nak kéto. Iya. Degalar Bangli. Hah. Degalar Bangli. Jinah. Oh, yén dia kéné cedok jongos banget nih, kéto ya. Cedok jongos banget nih. Duka, duka. Pasti kan luung hidup sih. Tetep jelék, Iba. Suka duka wali mati. Nggih. Jani kéné, adané iraga dini. Menah. Ngiring nginokadi saka pamargan Ida Sang. Apa kadé orang? Japin bang kedis tekukur, lah. Sing kéto. Seken, seken. Raga dini memekul. Di Karang Kepatihan. Ngiring sapamargan Ida Agung. Duh, ijal. Bendésa Gedé Abian. Ha. Indik tongosé mamarekan. Dija? Iya, takonin benyek cang sak. Misi pering-pering buka. Pering agung kéto. Oh, di Pering Gading. Oh, Pering Gading. Pering ing araning pering, gading ing araning gading, ritatkala. Cing, cing, kadén seken nawang.